الكلام اللي حصل ليهم وللقناه بتاعتهم ان هم قفلوا القناتين، سواء القناه بتاع مدام نيفين او القناه بتاع الاستاذ جرجس. نرجع تاني الموضوع بتاعنا. قبل كل ذلك اشكر ابونا افرايم اللي قضى معانا لفتره من الزمن وقت اطول بكتير في منزلنا عن الكنيسه. كتبت لك يا ابونا عندما غادرت لاخبرك ان كل ما حدث في الكنيسه لم يخصني، وان رحيلك يؤلمني كثيرا، لاني منذ طفولتي لم اعرف الكنيسه الا من خلالك انت وابي. اخبرتك اني اسف حتى لو لم يكن لي علاقه بالامر، اجابتك اراحتني ودفأت قلبي. اشكرك ابونا لانك لم تكلف نفسك عناء تقديم تعازي لا ليا ولا لامي. بصراحه اخذت هذه اللفته امحت الشك الصغير الذي كان في ذهني، الذي جعلني اعتقد ان سيدنا لم يكن عادل بالنسبه لك، وانك لم تكن ذلك الشخص الذي يستحق العوده الى الدير بعد كل هذه الجدالات. طبعا انا متضايق من الكلام اللي اتقال ده، لان الكلام ده مش حقيقي وفي كلام كتير قوي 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 غلط، وعشان كده سيلفي هترد عليه. اتفضل. نمسك بقى حته حته. Bonjour Mina, je m'adresse à toi directement. Tout d'abord, je te présente mes condoléances pour ton papa. Que Dieu te donne la paix à toi et à ta famille et le courage pour surmonter cette épreuve difficile. الحقيقه انا عايز اقول لك يا مينا، انا بكلمك انت على طول وبحب اقول لك البقيه في حياتك، وربنا يديكوا سلام ومحبه ليك وللعيله في الوقت الصعب ده. J'ai lu ton message de remerciement que tu as écrit. Je l'ai trouvé en effet très touchant et je pense que ton papa doit être fier de toi. أنا قريت الرسالة بتاعتك وأنا متأكدة إن الأستاذ موسى باباك مبسوط منك خالص وفخور بيك. Cependant, il y a une partie dans ton message où tu parles de Abouna Avraham. Je me permets donc de répondre à cette partie dans laquelle tu reproches des choses à mon père Abouna Avraham. طبعا انا لقيت ان في جزء من الرساله بتاعتك بتتكلم فيه عن ابونا افرايم، وانا عايزه اتكلم في النقطه دي اللي هي بتاعه ابويا افرايم. Tu prétends qu'il ne t'a pas appelé pour te présenter ses condoléances et pourtant j'ai eu d'autres échos. Mais le sujet principal n'est pas celui des condoléances pour moi. انت بتقول ان ابونا ما بعتلكش التعازي، لكن الحقيقه غير كده، أنا سمعت غير كده خالص. لكن عموما السوجي برانسيبال، النقطة الأساسية أو الفعل الأساسي ده مش هي دي بالنسبة لي. Dans ton message, tu dis qu'il passait plus de temps chez toi qu'à l'église. Cela explique donc que vous étiez très proches et qu'il était là pour votre famille quand vous aviez besoin. كنت بتقول ان هو بيقعد وقت كبير قوي عندكم اكتر من الكنيسه، ده دليل انه قريب قوي ليك ان انتوا كنتوا مع بعض دايما. Donc moi Sylvia, je remercie Abouna Avraham pour cela. انا سيلفيا بشكر ابونا افرايم على انه قضى وقت كبير معاكم. Tu dis aussi que c'est grâce à ton papa, mais aussi à Abouna que tu as connu l'église. Ce qui explique que c'est grâce à sa présence et son encouragement que tu venais à l'église. طبعا وجود ابونا افرايم معاكم في البيت ده شجعك اكتر انك تكون موجود في الكنيسه. Donc moi Sylvia, je remercie Abouna Avraham pour cela. انا بشكر ابونا افرايم انه قدر انه يشجعك انه يجيبك الكنيسه. Tu dis que tu lui as fait part de ta tristesse suite à son départ, mais sa réponse t'a réconforté et t'a donné chaud au cœur. طبعا الرد بتاع ابونا انه ريحك وريح. انت قلت له ان طب ما تجيب لها طبيعته. هحاول اعمل لكم الاثنين معلش، بس هي صعبه شويه. انت قلت لابونا ان انت زعلان من هو مشي، بس هو شجعك وانت قلت ان كلمته دفت قلبك. Ce qui explique malgré sa situation qu'il continuait
donner espoir et réconforter ses enfants. ده معناه ان هو كان حتى المشكله اللي هو فيها كان لسه بيدي espoir, بيدي امل ليك وبيشجع اطفاله. Donc moi Sylvia, je remercie Abouna Ibrahim pour cela. Anna Sylvia بشكر Abouna Ibrahim عشان كده. Tu dis que lorsqu'il est parti, tu lui as écrit pour lui dire que tout ce qui se passait à l'église ne te regardait pas. Et pourtant, il ne t'en a pas voulu de ne pas le défendre. انت بتقول ان انت كتبت له وقلت له ان كل اللي بيحصل في الكنيسه ده انت مالكش دعوه بيه. ومع ذلك هو ما زعلش منك وما زعلش ان انت ما بتدافعش عنه. ده معناه ce qui explique que c'est un père aimant malgré le manque d'attention qu'on peut avoir envers lui. Donc moi Sylvia, je remercie Abouna Ibrahim pour cela. انت بتقول ان اللي كان بيحصل في الكنيسه ده انت مالكش دعوه بيه. انا بعيدها تاني سوري. وان انت وان هو يعني ما زعلش ان انت ما بتدافعش عنه. ده معناه ان هو اب حنين وان هو ما بيزعلش من الناس اللي هي ما بتديلوش اي اهميه. وعشان كده انا سيلفيا بشكر ابونا ابراهيم عشان كده. ودلوقتي et voilà qu'on arrive à la fin de ton message mais au début de tes reproches. وادينا جينا لاخر المسج بس في اول الانتقادات لابونا ابراهيم. Tu prétends qu'il ne t'a pas appelé pour te présenter ses condoléances et de ce fait, le doute que tu avais en toi, celui de l'injustice faite à l'égard de Abouna a été ôté de ton esprit. انت بتقول ان ابونا ما كلمكش عشان يقدم لك عزاء. انت بتقول ان ابونا ما بعتلكش اي عزاء، مش معنى انه ما قدملكش عزاء ان ابونا مش مظلوم ولازم يرجع لديره. ده مالوش دعوه بده، ده حاجه ودي حاجه ثانيه. Peux-tu me dire, s'il te plaît, en quoi le fait qu'il ne t'a pas présenté ses condoléances fait qu'il n'a pas été blessé, humilié et maltraité? ممكن تقول لي ده اثر في ايه انه ما بعتلكش تعزيه؟ ده حاجه ملهاش دعوه بسوء المعامله والذل والإهانة اللي عاشها هنا. Tu as aussi eu un autre doute quand apparemment il t'aurait fait comprendre qu'il préférait les gens, il préférait que les gens s'expriment en manifestant et que ceci est à l'encontre des lois de l'Église. إذا كان قدامك شك إن أنت لما فهمت إن الناس بتعبر عن رأيهم وإن التظاهر ده بيتعارض مع قوانين الكنيسة. Alors je veux te poser une autre question. Est-ce que donc toi, tu connais une loi? Je veux alors te poser une autre question. Est-ce que toi donc, tu connais une loi qui autorise à renvoyer un moine qui a servi 23 ans dans un pays? Et pourtant cela a été fait. طيب انت بتتكلم على قانون معين، بس هل انت فكرت في قانون تاني؟ هل القانون ده اللي بيقول يقدر أي حد يطرد راهب بعد 23 سنة من خدمته؟ لكن للأسف ده حصل. Donc on ne peut pas parler de certaines lois qui nous arrangent et oublier celles qui ne nous arrangent pas. وبكده مش لازم نتكلم على بعض قوانين احنا عايزين نتكلم فيها وننسى قوانين تانية مش عايزين نتكلم فيها لأن هي مش بتدافع الكوز أو الهدف بتاعنا. On peut aussi parler des lois ou des règles morales, comme celle de respecter les plus âgés, de les aider, etc. طبعا ممكن نتكلم على بعض قوانين بتتكلم عن الناس الكبار اللي لازم نحترمهم. Et pourtant, Abouna a été chassé de son église comme un malpropre, et ça ne dérange personne. Il a été humilié comme un moins que rien, et ça ne dérange personne. Et il a été abandonné par ses frères comme un inconnu. Et pourtant, il ne s'est jamais plaint. Et ça ne dérange toujours personne. طبعا ابونا قالوا عليه انه malpropre فوضوي وده ما ضايقش اي حد. ابونا اتذل واتحطمت نفسيته وده ما همش اي حد. طبعا كل اخواته في الكنيسه تركوه ووجعوه وده برضه مش مضايق اي حد ومحدش اهتم اذا كان ده هو هيتضايق ولا مش هيتضايق. كل ده كان ما بيأثرش في اي حد. وبعدين
ليه احنا ما ندافعش عن القانون الادبي؟ ان احنا برضو لازم نخلي بالنا نحترم الحاجات النفسيه بتاعت ابونا. Abouna aurait pu informer tout le peuple le jour de son départ, mais il a choisi de ne rien dire afin de ne pas attiser la haine. ابونا ما رضيش يقول لحد اليوم اللي هو ماشي فيه، وفضل الموضوع ده سر. الهدف بتاعه كان الكنيسه وسلام الكنيسه، عشان كده ما رضيش يعلم اي حد بالموضوع ده. Moi-même, je l'ai eu le jour où il partait et il m'a parlé comme si tout allait bien et ne m'a rien dit. Et je tiens à souligner qu'il ne m'a jamais incité à faire quoi que ce soit. أنا كنت مع أبونا في اليوم ده وما حكاليش على أي حاجة وما قاليش أي تفاصيل، ودايما كان بيحافظ على السر عشان سلام الكنيسة. Si tu réfléchis bien, il a été planté la branche morte dont tu parles dans ton message, car c'est ce qu'on lui a ordonné. للأسف لو فكرت شوية هتشوف إن هو نفسه اتعذب واتطعن في حياته جامد وما اتكلمش وفضل ساكت. Je trouve ton message admirable dans son sens général, mais je retiens qu'une seule chose. Ça, je peux le dire ça. Je trouve ton message admirable dans son sens général, mais je retiens qu'une seule chose, c'est qu'Aboun a été à tes côtés 23 ans. T'as soutenu, t'as réconforté, aidé à prendre le chemin de l'église, t'as écouté. Et pourtant aujourd'hui, tu as décidé d'oublier toutes ces paroles, toutes ces belles années d'amour et d'apprentissage pour ne retenir la seule erreur qu'il aurait commise envers toi et ta famille. المسج بتاعك مسج جميل ومسج محبة يعني في كلامه عامة، بس النهارده أنا مش يعني ما مسكتش غير كلمة واحدة بس منك، إن أنت نسيت 23 سنة قضيتهم مع أبونا، إن هو كان معاك وقف جنبك وساعدك وعلمك تروح الكنيسة، وأنت النهارده ما فكرتش غير في حاجة واحدة بس، ما فكرتش غير إن أنت تفتكر غلطة واحدة بس أبونا أنت معتقد إن هو عملها معاك، وافتكرت بس إن هو ما بعتلكش أي كوندوليونس ليك ولا لعيلتك. Qu'il est bizarre l'être humain. قد ايه الانسان ده غريب، ما بيفتكرش غير اللي هو عايز يفتكره وينسى كل حاجه حلوه اللي شخص عملها معاه قبل كده. Mina, sache que ton message à propos d'Abouna m'a profondément touché et perturbé parce que je le connais, mon vrai père, et ce qu'il m'a appris durant ces années ne correspond pas à tes propos. Mina, اعرف حاجه، المسج بتاعك اللي انت كتبته على أبونا بجد يعني لمسني من جوه وخلاني مش مظبوطه، عشان انا عارفه ابويا الحقيقي وعارفه التربيه اللي هو علمها لي بقالي سنين مش هي اللي انت بتحكيها في المسج بتاعك، وانا عارفه ان هو بالنسبه له مستحيل ان هو ما يقولش لحد تعزيه. Et je sais aussi qu'il est impensable pour lui de ne pas faire son devoir de moine. J'ai donc été me renseigner auprès d'un prêtre que nous connaissons et qui est en lien avec Abouna clairement. Je lui ai clairement demandé peux-tu demander à Abouna Voim s'il a présenté ses condoléances à la famille de Onkel Moussa? Le lendemain, j'ai eu le retour de ce prêtre où Abouna confirme qu'il a bien envoyé un message à toi, à ta maman, tes frères et sœurs et oncles. أنا قررت إن أنا يعني أروح أستفسر بنفسي على اللي حصل. فأنا أعرف واحد كاهن ليه علاقة ديركت بأبونا فرايم، وقلت له لو سمحت يا أبونا ممكن تسأل أبونا فرايم إذا كان بعت مسج تعزية للشخص ده. وتاني يوم الأب الكاهن ده كلمني وقال لي وأكد لي إن أبونا بعت مسجات على النمرة الفرنساوي بتاعتهم على ton numéro français Mina, tes frères et sœurs, ta maman et tes oncles. Je pense qu'il y a eu un vrai malentendu et Dieu rétablira la vérité. Mais si tu aimais vraiment Abouna et si tu n'avais pas oublié ces innombrables années où il a été à tes côtés, tu lui aurais laissé le bénéfice du doute. أنا متأكدة إن في حاجة غلط حصلت في الموضوع، أنا ما أعرفش إيه هي، بس أنا متأكدة إن هو بعت لكم وهو بيأكد وأنت ممكن تسأله. بس المهم ربنا هو اللي هيقول الحقيقة. بس أنت لو كنت بتحب فعلا أبونا وما كنتش نسيت كل السنين اللي هو قضاها معاك ما كنتش شكيت فيه. لو أنت كنت بتحب بجد أبونا كنت حاولت إنك تروح تشوفه أو تبعت له مسج عشان على الأقل تقول له اللي في قلبك، وعلى الأقل تعرف منه هو شخصيا إذا كانت الكلام ده صح أو غلط، بدل أنت ما تكتب مسج كده على العلن على الفيسبوك، عشان أنا بصراحة مش فاهمة إيه لازمته.
ايه الهدف؟ ده لو فعلا انت كنت بتحب ابونا ابراهيم. Si tu aimais vraiment Abouna Ibrahim, comme ton père, t'aurais essayé d'aller le voir à son monastère ou essayer de lui envoyer un message pour lui dire ce que ton cœur te dit, mais en face de lui ou que à lui, et sans pour autant l'afficher en public comme tu l'as fait. Mais ce n'est pas grave parce que je sais que s'il apprend pour ton mot, il ne t'en voudra pas et te pardonnera. بس مش مشكلة عشان أنا عارفة إن هو لو عرف الكلمة بتاعتك مش هيزعل منك وهيسامحك كمان. أنا عارفة, je sais qu'à travers ce message, je vais peut-être m'attirer les foudres de certains, mais de la même manière que tu as voulu remercier les gens qui ont un lien direct ou indirect avec ton père, je voulais à travers ton beau message aussi te remercier parce que grâce à toi, grâce à ton injustice envers lui, tu lui as donné toi aussi à ton tour une couronne parmi plein d'autres à mon père Abouna Ibrahim. Merci, j'espère que tu ne m'en voudras pas. Non, j'ai pas fini. Je sais qu'à travers ce message, أنا عارفة ورا المسج بتاعك من خلال المسج بتاعك في ناس كتير يعني هتزعل مني عشان اللي أنا كاتباه، بس مش مشكلة عشان زي أنت ما حبيت تشكر الناس اللي هي ليها علاقة بباباك من قريب أو من بعيد، أنا برضو حبيت أشكرك وعشان خاطر خلي الشيرين عدم العداله اللي انت عملتها لابونا ابراهيم النهارده، انت كمان جه دورك ان انت تدي تاج لابونا ابراهيم من ضمن تاجات كتير هو عندي. على العموم يا ريت ما تزعلش مني وشكرا.